Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai sal. Tuini 2025 October ni 22 tlawngkai ni thum zan ahcun Salai Nai John Kim, Chinland Council ih Public Relations Officer sinak an pe. Vuibula ih CDF Zangiat gate ah kuan kaih an ṭhan hruak ih drivers pawl harsatnak an tong. Malaysia ih ASEAN Summit Conference ah President Donald Trump a kai ve ding. Kyaukme vanzam ih bom thlaknak in mi pahnih a tuahmawh. Thai Myanmar ramri online ciaphian scammer hmunpi ih Starlink 2500 SpaceX company in internet an phihsak. Malaysia ih tualthahnak ah Myanmar mi pahnih an thi. Magui ih datsi phur boxer mawtaw cangsualnak ah mi panga an thi. Ralkap Council in nuclear thahram ralthuam ah an hmang duh mai ding tiah NUG palai in a rel timi le a netabik ah nikhua update kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah ka lo sawm. Thlanglam Laitlang CDF Matupi ih an hruaitu pakhat a simi Salai Nai John Kim cu Chinland Council ih mipi lam pehtlaihnak lam hotu sinak Public Relations Officer ah tuini ah sinak an pek thu an than. An casuah vek asile Chinland acozah kilhimnak lam tlangbawi zung Chinlung Myo Public Relations Officer ṭuanvo peknak thusuah 2025 October ni 22. Chinland acozah kilhimnak lam tlangbawi zung ih pehtlaihnak lam ṭuanvo neitu Public Relations Officer dingah Salai Nai John Kim, signal number +917085714847 cu ṭuanvo kan pek thu kan suah a si. Kilhimnak lam tlangbawi zung Chinland acozah tiah tuini 2025 October ni 22 tarek ni khen in thu an suah. Salai Nai John Kim hi dothlengnak tuahtu CDF Matupi ih CC lam a pawk sawntu Brigade 2 ih an hruaitu pakhat a si ih pawlkom aiawh ih thusim theinak neitu spokesperson dinhmun tiang rak kai dahtu a si. Vuibula ih CDF Zangiat gate ah kuan kaih an ṭhan hruak ih drivers pawl harsatnak an tong. Chin ram saklam Falam peng sungih Vuibula khuapi luhnak CDF Zangiat gate ahcun October ni 20 ni ihsin kuan kaih an ṭhan hruak ruangah drivers pawl harsatnak an tong tiah Zalen Media cun a ngan. CDF Zangiat lam ih reldan ahcun furbek caan ah ke 10 nei le ke 12 nei mawtaw tum pawl in lamzin an palsiat ruangah cumi tuahsalnak dingih tuvek ih ṭhan kan si tiah an rel. A hlan ahcun ke 12 nei truck pi hi ting 5 le hrek an rak la ṭheu ih tu ah ting 8 ah an ṭhan hruak. Cun ke 10 nei truck pakhat ah a hlan ah ting 5 an lak ṭheumi cu tu ah ting 7 an khon. Ke 6 nei truck mawtaw pakhat ah a hlan ih ting 3 le hrek an lakmi kha tu ah ting 5 ah an ṭhan hruakmi a si. Truck mawtaw tum mawngtu driver pakhat cun tuvek ih voi le khat ah kuan kaih an ṭhan hruak hi cu a zia lo nasa a si. Paisa kuan hnu khalah feh an sian lomi tla a um ih mawtaw tum pawl cu Vuibula ah kan hrantang nasa ding a si hi. Mawtaw parah kan riak ih cun zinkap ah rawl kan suang cop hi cu a remcang lo nasa tiah a rel. Fur ruah cen ih zin a min caan ah tla cun lamzin ah ni 5 ihsin ni 10 tiang an awh caan khal a um. Hmai ih mawtaw pakhat a rak siat asilole a tan hi cun a dunglam hmuahhmuah cu kan sawh hnong thluh si ko. Cutikah JCB san a ṭul. JCB san man hi a ol lo zet. Mawtaw a tum a tet dan ih zirin 50,000 ihsin ting 1 lai voikhat ah pek a ṭul. Cuti kuan kaih ding hmanin JCB an rak um lo caan ahcun mah mawtaw le mawtaw kan hnuk aw hnohno ṭheu. Kalaymyo ihsin Tidim tiang voikhat thleng ding hi a caan caan ah tla cun a thlatel kan awh caan a um. Vuibula khualuh zawngah paisa in rak khon ih cuihsin hung so bet sehla peng nga hrawngah anmah thotho an rak to lala ih paisa ting 1 in rak khon bet lala. Kan dungzan kha ke 12 nei truck mawtaw pi pakhat Vuibula a ra lut ih fehpeh siang loin zan an riahter. Asinain driver in lungruh suah in a zanzan in a kai thotho ih thaizing ah ral um khua ah ṭuanvo neitu si awm tak pawl in an rak kai ih cawh an rak kuanter a si tiah driver pakhat cun Zalen Media hnenah a rel. Vuibula khuami pakhat khal in tuizing ah khan mawtaw tum pawl cu an ratnak zinkel a simi Kalaymyo lam panin an kir thluh sal. An pawh ah khan khua hman a vang hrih lo ding. Zing thlapit ah an suk thla thluh sal. An zaten mawtaw tum hi 12 hrawng an si ka zum. An kuan ciami gate fee pawl an khirhkir maw kir lo ti cu ka thei fiang lo, tiah a rel. Laitlang zin cu fur ruah cen caan ih lei a min cun mawtaw pawl hran tangin ni rei zetzet an caam caan khal a um. Kan dung September thla khalah khan lamzin min ruangah mawtaw tum le mawtaw te pawl Wuibula ah zarhkhat deuhthaw an hran tang dah. Tuikum May thla ni 18 ni ihsin ralkap council pawl in Kali Taingen zin cu operation tuah ih an va nor ruangah cui cinri cu mipi veivak pawl in Kali Wuibula zin hi an run hmang thar sal a si. Fur ruah cen caan ah mawtaw ke hra nei cin tlun lam truck tumpi pawl feh an sian thotho ruangah lamzin an pal siat thluh ih khualtlawng veivak dang pawl harsatnak an tong nasa. Malaysia ih ASEAN Summit Conference ah President Donald Trump a kai ve ding. Tuithla October ni 26 ihsin ni 28 tiang Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi an tuah dingmi a voi 47nak ASEAN hruaitu luban pawl tonawk khawmnak The 47 ASEAN Summit Conference ah American President Donald Trump a kai ve ding thu Malaysia acozah in nemhnget in an phuang. President Donald Trump tui a ṭum hnihnak a tlin hnu ASEAN Summit Conference ah a kai voikhatnak ding a si ih, hi thil hi ASEAN tualsung le leitlun pumhuap pehtlaih awknak hrangah a thupi zetmi cangvaihnak pakhat a si thei an beisei thu Malaysia acozah cun an rel. Malaysia ramleng tlangbawi cun tuiṭum President Donald Trump ih a ra telpitmi an meeting lai ah hin Thailand le Cambodia ih tunaite an buainak hmetdai sal ih remdaihnak lungkim tlannak The Kuala Lumpur Accord hminkhen tlangnak pawl khal a ra ṭawiawmpit thei a beisei thu a rel. Hi The Kuala Lumpur Accord hin kan dung July thla ih Thailand le Cambodia ralthuam tiangmang hawi ih an rak buainak boruak sosang cu a hmetdaih thei an beisei. Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim cun tuiṭum President Trump ih a ra ṭawiawmpit densen hin anmah ram hnih karlak boruak siseh, leitlun pumhuap thuhla pawl ah siseh, a hleice in sumdawn tonawknak, sumluphumnak thuhla le Gaza thuhla ti pawl relkhawmnak an neih ding thu a phuang. Cun Malaysia Prime Minister Anwar Ibrahim hin tuiṭum President Trump thawi an tonawk ṭum hi remcang ah la in an ram hnih karlak sumdawn tonawknak lawng si loin leitlunpi hamṭhatnak tiang boruak rak hai man ka tum, tiah a rel. Tuiṭum ASEAN Summit Conference an hman ding ni 26 ihsin ni 28 karlak ah hin Malaysia khuapi lamzinpi le highway pawl tiangin kilhimnak hrang ruat ah an khar leilawk ding thu khal Malaysia palik cun an phuang cia. President Donald Trump tuiṭum a ṭum hnihnak a tlin hnu ih ramleng pawl thawi pehtlaih awknak policy a tuahmi pawl duh lonak langter in duhphorhnak rak tuah tum ah zatlang pawlkom hrekkhat pawl khal tuihsin an rak phuahlau aw cia ve rero tiah thei a si. Zapi telkhawm theinak le khuarei a daihmi hngelhngetnak timi thupi hmang ih an tuah dingmi tuiṭum a voi 47nak ASEAN hruaitu luban cin tonawk khawmnak ah hin ASEAN ram 10 pawl ih hruaitu pawl hlei ah China Prime Minister Li Qiang, Brazil President Luiz Inacio Lula da Silva ti pawl khal an tel ding ih, cuih hlei ah a pehparmi leitlun rampi hruaitu luban hrekkhat khal in an telpi ding tiah thei a si. ASEAN timi cu Association of Southeast Asian Nations tinak a si ih, 1967 kum August ni 8 ni ah Thailand ram Bangkok ih an rak dinmi a si. A hlan ahcun ASEAN ram hi ram 10 an rak si ringring ih, Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, the Philippines, Singapore, Thailand, Vietnam ti pawl an si ih, Timor-Leste ram in an telpit hnu in ram 11 ah an cang. Kyaukme ih vanzam ih bom a thlaknak in mi pahnih a tuahmawh. Tuizing vanghlan mipi ih hmuh thawt lai fangah khan Shan ram Kyaukme peng sungih Mailung khuapi cu ralkap council vanzam in bom a va thlak ih nauhak pakhat telin mi pahnih a tuahmawh tiah thei a si. Tuizing October ni 22 zinglam nazi 1 le minit 33 cekci ah khan davawknak le buaibainak zianghman um lo rori Mailung peng ih Pansan khua ah raldo vanzam in pawn 250 bom pahnih a va thlak. Hi bom an thlakmi hin kum 9 mi nauhak Maung Sui Sain timi le kum 35 mi Mah Htwe Han timi a tuahmawh hleiah inn pali an siat a si. SSPC ralkap council hin October ni 1 ni ihsin October ni 21 ni karlak ah hin vanzam le drone telin tlunvan ral hrimhrim ih mipi a tuahmawh hi voi 35 a kim ih civil mi, mi 47 rori in nunnak an caan. Ralkap council hin Ta'ang National Liberation Army ih controlnak ram lawng si lo, tlangparmi siseh, dothlengnak tuahtu hriamkai bu dang pawl ih an controlnak ram pawl ah tlunvan ral in siseh, pukpi in siseh, ke ral in siseh, a phunphun in mipi an tuahmawh ih sualbuarnak an sunzom vivo, tiah TNLA cun thu an suah. Thailand Myanmar ramri ih online kyarphyant scammer hmunpi Starlink 2500 cu SpaceX company in internet an phihsak. Online le phone ihsin mipi bum tahrat ih sumhawlnak a tuah ṭheutu scammer online kyarphyant hmunpi Myawaddy ih ta cu dik lo zet ih internet an hman ruangah tiin Starlink company cun an Starlink cet 2500 rori internet a phihsak thu Elon Musk ih company a simi SpaceX cun zungpom thusuah an tuah, tiah AFP in an tarlang. Myanmar ram innhnen pawl in tubaite ihsi hnaṭuan buangbar zet a ṭuantu online kyarphyant pawl nuai cimit ding ih hma an laknak ah Thailand cun Thailand Myanmar ramri ih an internet line pawl a thahsak. Cuih hnu ihsin online kyarphyant pawl hin internet access ngah theinak dingah Starlink khawl lei in an hmang ciamco, tiah thei a si. SpaceX le Starlink company ih Vice Chairman Lauren Dyer cun tunaite ah SpaceX cun Kawlram sungih kan rinhlelhmi kyarphyant center thawi an hmun nai ih an hmanmi Starlink cet 2500 rori cu zingzoi in kan phihsak zo a si, tiah a phuang. Tunaite ih thuthang lar zet BGF hotupa ih neihmi KK Park hmun Myanmar Council ralkap pawl ih an va simnak khalah khan Starlink cet 30 cu mawi hmangah an va kai ve hleuhli a si kha. Ralkap Council in Myanmar ram pum ah phone line le internet connection pawl an duhduh ih an control ruangah a hleice in dothlengnak a tuah hleicetu hmunram pawl ah Starlink cet hi pehtlai awknak hrangih kan rilcat pehtu thil poimawh zet a si lai ah tuvek ih dik lo zet ih sumdawnnak ih rak hmangtu pawl ruangah SpaceX company in Myanmar ram pumhuap in in kharsak leh pang kei ti ih phangtu mipi an tam zet. Malaysia ram ih tualthahnak ah Myanmar mi pahnih an thi. Tuithla October ni 20 ni ah khan Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ih Mount Austin area veng lun lai dawrpi cang le rawldawr pawl umkhawmnak veng ah nam ih dawhthatmi kum 33 mi nunau pakhat ruak sar a si. Cuih nunau ih ruang kiangah kum 24 mi mipa pakhat ih ruang khal namte inci 9 hrawng thawn an va hmu, tiah Malaysia palik pawl cun an rel. Hi mipa ruak khal hi a thahmi nunau nu ih tlangval hlun a si an zum ih, nunau nu a thah hnuah amah le mah a that aw si ding, tiah thlingthlatu detective pawl cun thutluknak an tuah phot. An pahnih in Myanmar mi veve si in, hiti thah awknak a thlennak hmun hi company hnaṭuan pawl umnak hostel hmun ah a si. An sual buaibai awk lai ih a va ṭhentu Malaysia rammi kum 27 mipa pakhat le kum 23 nunau pakhat khal hriamhma an ngah ih tu hi sizung ih hlawm rero an si, tiah Malaysia ih Daily Star thuthang cun an rel. Hi thil thlen caan hi zan ah a si ih mah le mah a that awtu mipa pa ih ruak lilawn kiang ih a thi lideldelmi zuk pawl social media ah a darh nasa zet. Magui ih datsi phur bokza mawtaw cangsualnak ah mi panga an thi. Magui ramṭhen Magui peng ah tialh thei phurtu bokza mawtawpi le light truck pakhat hmaton in an pah aw ih mi panga rori a hmun ah an thi, tiah meiphalbu pawl in thu an suah. Thil a thlen pekte ih a hmun ih va bawmtu pakhat cun, a khatlam khatlam in mithi an um veve, paziat cekci an thi ti cu ka hliahfiah man lo, tiah a rel. Meiphalbu pawl ih thusuah ahcun hi motor accident ruangih mithi hi mipa pathum, nunau pakhat le nauhak pakhat an zate kom in mi panga an si, tiah an tarlang. Hi cangsualnak thlen caan hi tuisun October ni 22 simlamkau nazi 1 hrawng kha a si ih, mithi pawl le hriamngah pawl cu Magway sizung Casualty Department ah an phur tiah thei a si. Meiphalbu pawl ih run pholangmi zuk sungah cun thingkung va sawh ih khit aw ngenngen mi tialh thei phur bokza mawtawpi ih driver umnak a hmaikhan sung ih a sawhtarmi an phorh rero lai a lang. Ralkap Council in nuclear thahram ralthuam an hmang duh mai ding tiah NUG palai in a rel. Ziang khawsawn lo ralhrang ralkap council hi cun nuclear thahram hi misiatsuahnak ralthuam ih hman mai an nuam ding a si tiah Myanmar ram aiawh ih UNO palai hnget Ambassador U Kyaw Moe Tun cun leitlun ram tamhuap pawl hnenah a phuang. Mizan sun October ni 21 ni ah khan a si ih hiti a phuansuahnak hmun hi American ram New York khuapi ih UNO headquarter ih an tuahmi a voi 80nak UNO General Assembly ih a hngeṭek ralthuam ṭhiatbalnak le leitlun ram tamhuap kilhimnak committee, committee pakhatnak sawn ih an tuahmi nuclear ralthuam ṭhiatbalnak meeting ṭum ah a si. Nuclear thahram hi nimthlatha peksuahnak hrangah a remdai zawng ih hman ding a si timi khuaruahnak hi cu ziang khawsawn lo Myanmar ralkap council thawi cun a mil in a mil lo lawlaw. Nunnom khuaconnak men ih an tuahmi paramotor le gyrocopter pawl hman mipi siatsuahnak ralthuam ih a hmang duhtu hi ralkap council hi cun nuclear thahram hi ralthuam hrangih hman a hreh lo ding tiah ram palai U Kyaw Moe Tun cun ralrinnak pe phah in a rel. Tuiṭum ih Myanmar ralkap pawl ih tuah an tum reromi an hmaiphiahnak hrilawknak hi leitlun ram tamhuap pawl in thape ih nan rak somdawl pang a si ahcun ralkap council ih an tumtahmi nuclear program ṭihnung umza hrangah karkhat hmailam ah an va khawt zutzi phah ding a si tiah a rel bet fawn. Mipi hriltlinmi acozah kut hnuai ah kha cun leitlun pumhuap ih nuclear thahram ciamciam le ralring te hmannak ding hrangih an hmalaknak a simi TPNW, CNS, CPPNM, CTBT, TPNW, IAEA le a hngeṭek a simi Modified Small Quantity Protocol, MSQP ti pawl khal Myanmar rampi in lungsi te thlun thluh ding ih hma a lak reronak a tumtahmi cu 2021 ralkap ih thuneihnak an laknak hin a va bal thluh a si. Hmuitin cu ca kha nei lo, kuthnam le duhsa zetmi ralkap council in tlunvan ral hmang ih mipi pawl a tuahmawhnak a ṭhan sinsin lai ah hin nuclear ralthuam neimi ram pakhat thawn nuclear thahram tuahsuahnak program timi thulu bun tahrat ih hma an lak rero lainak hi a lungphan um zet a si tiah ram palai U Kyaw Moe Tun cun a rel bet. Myanmar ram thu thawi pehpar ih ASEAN ih lungkim tlannak thuhrampi panga tlunah ASEAN Defence Council ih thutluknak 2669 telin UNO ih thutluknak pawl khal thlun lo ih pahbal hmuamhmotu Myanmar ralkap council hi cun leitlun pumhuap nuclear dan thlun ding a simi IAEA khal hi a pahbal thotho awm tuk. Cun dan lo ih ralthuam a lak luh le a lei theinak ding hrangih puanzar phen le dunglam ihsi kutdung le ih rak somdawltu pawl khal hin dan lo vek ih nuclear ralthuam a tuahsuah theinak ding hi nan somdawl rero tluk a si. Curuangah ralthuam, ralthuam thawi a pehparmi thilri pawl, vanzam datsi le an cakdapnak lamzin dang pawl khal a kong in rak phihbawm hram uh, tiah UN sungtel ram pawl ram palai U Kyaw Moe Tun cun a ngen bet. Nikhua update tawiten kan run than duak ding. Satellite ihsi tuisun nikhua an tah dan ah Chin ram thlanglam hmun hrekkhat, Shan ram sungih Mainuai, Naungchu, Chauhme, Tibaw, hiang hmun pawl ah hin ruah a tam thei. Mitthila, Pyawbwe, Yamedin, Natmauh, Myuhtit, Taungdwingyi ti pawl ah khuadur sah in hmun hrekkhat ahcun ruah tak an sur thei ti a si. Sagaing le Chin ram thawi a pehpar lem lomi hmun dang pawl cu kan run than tel lo mai ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah kan lungawi ngaingai. Thaizing khalah thuthang tharhlam dang thawn tonawk sal kan zuam pei. Nan zaten mangṭha i hmuh thaw cio uh law.